acompáñame a limpiar mi cocina. Hoy amaneció mi esposo emputado porque yo soñé que me engañó y le di su cachetada mientras él dormía. Porque a mí nadie me engaña ni en los sueños. Y el huevón todavía me dice que si estoy loca, si yo lo vi con mis propios ojos con una peli negra y la rabia que más me dio que cuando le iba a mechonear a la fulana. Esa me desperté de lo enojada. Ojo de loca no se equivoca, cabronas. Por eso les digo no se cansen porque hombre, no es gente hasta los sueños nos perturban esos pinche cabrones. Y acá estoy lavando los platos porque el pendejo me dijo antes de irme al trabajo. Yo lavo los platos y como lo cacheteé, no los lavo, el fin de la hipocresía. Y tú, también pinche cabrona que ves mis videos y ni me sigues ni nada, ya hasta mal me caes.